Berita nangka nya, Kolej Universiti ICATS bisi pengulihnya di institusyen besai nempa modal mensia landik. Dikena nyukung Juluk Sarawak ngemansang ke teknologi aero angkasa enggau satelit Dudi Ari. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi madah, Kolej Universiti ICATS kedeka nyadi penyungkak ti nyedia ke latih ngagai nembiak lokal. Ko ia pengawaknya begak disukung Turki ti bisi ati nanggam kerjasama risukut ngemansang ke modal mensia ti begak udah nanggam sebekat pemerhati ati MOU enggau ICATS. Pihak misalnya pihak Turki tadi, mereka memang berminat untuk menjalinkan kerjasama dari segi membangunkan modal insan di masa yang akan datang. Lagipun ICATS University sudah pun menjalinkan MOU dengan pihak Turki dan juga kita juga merasakan bahawa kita perlu bermula daripada peringkat awal untuk membolehkan Sarawak melihat bagaimana kita nak mencebur diri dalam bidang tersebut di masa yang akan datang. Ia madah munyinya maya diranda UKAS lebuh nguluk delegat Perintah Sarawak ke The 76 International Astronautical Congress IAC 2025 di Palan Konvensyen Antarabangsa ICC Sydney, Australia kena hari 3. Datuk Seri Julaihi Narawi madah Sarawak puah ngentap ke penduduk diri ba industri angkasa enggau teknologi satelit dengan kerjasama enggau raban ti udah ngembuan teknologi ba industrinya. Yang penting ialah kesungguhan kita and kita mempunyai vision dan mission untuk menggerak Sarawak, bagaimana kita boleh mengambil bahagian dan bagaimana kita boleh bekerjasama dengan pihak yang sudah mempunyai teknologi dalam bidang tersebut. Misalnya tadi pihak Turki, pihak Australia dan juga pihak UAE. Mereka telah menunjukkan sikap yang begitu yakin untuk bekerjasama dan menjalinkan kerjasama dengan Sarawak di masa yang akan datang. Ngenang Delegat Sarawak ngelu IAC 2025, Datuk Seri Julaihi nyemetak madah penuai gawaknya mandang ke aspiration Sarawak ngenegap agenda digital serta ngentap ke penduduk diri bak landscape ekonomi angkasa global. Ko ia nya peluang kita nanggam kerjasama antarabangsa antara Sarawak enggau sidak ti udah ngembuan teknologi moden bak aero angkasa enggau teknologi satelit. IAC 2025 ti diatur Space Industry Association of Australia SIAA enggau kerjasama Australian Space Agency enggau NSW Government berlabuh 29 September nyentuk 3 Oktober 2025 Siti Ari Pelasar Besai Ngempuruk Bala Tuai, pengaga polisi enggau pemukuh industri angkasa lepas Ari Selampur Dunia. Kongresnya Siti Program Angkasa Global Pemaduk Besai ti ngempuruk ke lebih 8,000 delegat ari 120 menua ngawal agensi angkasa pemansik, pengagak polisi enggau bala tuai industri. Kongresnya megak nyadi pelasar besai berkongsi penemu berandau ke gaya industri, kelimpah narak pengawak bergulai antarabangsa nyerungkai angkasa, teknologi satelit, servis ngelancar enggau pemansang angkasa ti meruan. Belak nyempulang delegat Perintah Sarawak, Sekretari Perkara Wang Sarawak, Datuk Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar, Sekretari Mendam UPIS Menteri Utiliti Enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Jafri Lias, Manager Besar Sarawak Multimedia Authority, Datuk Dr. Anderson Tiong Ing Heng, Mandal Chancellor College University ICATS, Profesor Emeritus Datuk Teknologis Dr. Muhammad Kadim Suaidi, Tuai Pegawai Eksekutif Sarawak Digital Economy Corporation, Dato' Insinyur Teknologi Sudarnoto Osman, Direktur Unit Digitalisation Service Perintah Sarawak, Grace Huang Siu Hung, Luyar Kanan Negeri, Upis Luyar Besar Negeri Sarawak Dr. JD Zaidi Hasim serta Tuai Pegawai Eksekutif Sarawak Information System Sendirian Berhad, Busi Ai Seman.